1.5 kilogramo nin pigtutubudan na shabu o kantidad 6,834,000 pesos ang matrayumpong narecover kan otoridad sa ginibong bypass operation sa Barangay San Vicente, Cauayan, Masbate. Alas 7:55 kasuudma, Hunyo 19. Binisto ang suspect na si Edgar Adolfo I. Macasinag, 43 anyos tricycle driver as in residente kan Purok 1, Barangay Arado, Uson, Masbate. Nako sa posisyon kan suspect ang sarong one-hit sealed transparent plastic sachet as in sarong black vacuum sealed transparent plastic eco bag na napapalibotan nin packaging tape as in anas may laog nin pigtutubudang shabu. Nako amon sa posisyon kan suspect ang sarong genuine 500 peso bill sa ibabaw kan nagkapirang pidaso nin budol money na ginamit bilang buy-bust money. Nagkaroon po ng yung transaction yung ating isang policeman po na assign po sa Regional Drug Enforcement Unit po. Nagkaroon po sila ng transactions at nagkataon po na yung transaction nila na naisip po dito sa Cauayan po. Kaya po nangyari na dito po siya na-arresto. Ang pinagsararong puwersa kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5 Team Masbate, Cauayan MPS, Uson MPS asin Transnational Anti-Organized Crime Intelligence Group Masbate ang nagkasar kan operasyon. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang mga nakumpiskar digdi maging ang suspect na hampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Anti-Dangerous Drugs Act of 2022. Mas lalo po natin paiintingin ang ating kampanya laban sa illegal na droga, lalo po dito sa bayan ng Cauayan, under the flagship po ng BIDA program ng ating Pangulo. At hininga din natin ang kanilang suporta ng mga mamamayan dito na magbigay ng impormasyon regarding sa mga illegal activities para po mahuli po natin kagad ang mga personality involving sa drugs po. Mientras tanto, kasudma kan tauan manin cash reward kan LGU Cauayan ang personahes na nasa likod kan matrayumpong operasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.